Djamars mainta, sentral di polis a keda informá di un aksidente basta fuerte ku a tuma lugá riba e kaminda prinsipal di Sero Teishi riba Green Corridor. Mesora patruyanan polisial a keda dirigí na e sitio i aki a bin enkontrá ku un Toyota Yaris total loss i yen di paña riba kaminda. Spesialista di tráfiko tambe a presentá na e sitio i a konstatá ku belosidat haltu a hunga un ròl den e aksidente aki. Tambe a indiká ku e outo tabata biniendo for di Pabou i lo mester a bula e sero di Santo i bòlter i terminá otro banda di kaminda. Personal di ambulans tambe a presentá na e sitio pa asina brinda asistensia médiko i un ratu despues a transportá e persona maskulino envolví den e aksidente pa hospital pa asina haña tratamentu médiko avansá. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.